Thainai chamijai, hell, khatdi tinggen, heaven chiubo lamga poina nga dinkhai ne. Chamijai haise non-Christian mainiu tingtheng tingtheng Tingwang khugasu bek mibo phung-e. Chamijai haise non-Christian maitu tingtheng tingtheng ladjan kathiubo phung-e. Chamijai haise tingtheng tingtheng katamiubo khatdi pamalan thiu makbo chaminiu taobambo phung-e. Chamijai haise Satan khatdi pamai maitu tingtheng tingtheng chaminiu rubo khatdi sibo mathadga paliuniu marabo senbo paliu hiu haise makibo gatbo haibo phung-e. Chamijai haise kukhaibo, hamibo khatdi maning kamlakbo phung-e. Haibo phung haise tingtheng tingtheng phung-e, khatdi haibo phungga ngadrabo pakira bamme, chiudi palan rabo pakira ha-e. Chiudi tinggen haisira Tingwang gu chawang bamme, tinggen haisira tingtheng tingtheng ringting phanglu mainiu haichiujiu chunwijiu bammirabo, lungmirabo phung-e. Tinggen haisira kaloi nai makbo, agi-manaibo khatdi chunwibo phung-e. Tinggen haisira marasa thiunibo, chunsabo khatdi kasaibo kahabo phung-e. Tinggen haisira nuan kahabo, Tingwang gu kendi niu phuibo khatdi Tingwang tu thonbo kahumbo, tingtheng tingtheng agi-manaijiu chunwijiu malum mainiu lungmirabo phung-e. Haibo phungga haise panaoniu, pakinaniu, panahmainiu, papiu papuiniu malong khai lu lakge, chiudi Jesu ronna-e haibo phungga malong khai rabo npuiki se, kamajibo se khatdi karingbo haise.